Biyag ti tao. Agawid akpay kiti, honey. Padasam ti agawid, tasungatek jay bruha nga asawam dyan. Anya? Di mo't nagsaritaan ta nga agawid ak ita amalem. Tagsubli ak tumanen no bigat. Sa anak mat anagwan, saan ka di? Si kamit laang ti mangibagbagay iti dayta. Inton bigat kan nga agawid. Apay, kaili mo di asawam? Sungatek tupay. Saan gumamit akasta akiti? Mauhatan na kumamit. At dadagita anak ko ang mga uray kanya. Nangro na ti buridag nga anak ko. Sigsigaan na ka na yun ti panagawid ko. Basta di ka agawid. Sungatek di asawam no kunak. Talaga asungatek no natangkan ti ulom. Awagam laangan ti anak mo. Ti ibagam adi ka makaawid ita. Hello, Daddy! Hello, Mimi anak. Sorry ha. Saan pa yung makaawid ni Daddy itawan? Apay ngay! Ururayan ka pa'y mat nga agawid. Tagidan ta amangan, Daddy. Nangan ngaminan damami kan manang layka. Jak pa'y nangan. Tapno ada kagidan mo amangan no sumangput ka. Sorry anak ha. Pakibagam tulahan kadamanang mo. Kini mami, what? Jak makaawid. Tada importante a dinaraya ka seminar. Sige nga rod agan-anad ka kanayon, Daddy. Agawid ak inton bigat. Tainak ikan ni nanang ko iti kwarta dyan. Ikanak iti kwartak nga agawid ha. Wen, adan inlasin ko iti sweldo ka para kin kakiti. Nasayaat nga rod. Rumbong lang amom ti responsibilidad mo kanya. Saan aga po takabit na klaang. Kat mas i-priority mo't ng di asawam. Laglagi pa mga ado ti ingkarim kanyak idi inaram nak. Imbagam asyaklaang ti ayatom dyan. Katuan mat ngamin. Kunampay anapilitan kalaan ang ikasar iti asawam idi. Tapinikot na kakunam. Ngam, kasla imposible mat dagita ngay bagbagam. No pinikot na ka, kasano ang nagbalin adwa dagiti anak yo. Mala, saanan aday tati pagsaritaan ta kiti. Tilaang may papankada ti panunutan ta. Kat, kaano nga rod ngay asinaam ti asawam. Di mat imbagaken kan, ano makagradwar dagiti anak ko iti kolehiyo sa akong to panawan. Nagpayag mat daytan ngay. Manupay atawan ti urayan ngay. Matuo ka na kun nga aguray. Basit la pa naganusan kiti. Mabiit nga glabas ti tawon itan. Apay no sinaamon, ta suportaram laang ang dagiti anak mo. Urayan ta ti umno a panawen, honey. Naimbag man ta nagawid ka, kite. Ay napangaasim, di ka nagsubli dya syudad. Agdali na adkan diti balay. Tanyat aramidak dito'y balay ngay nanang. Awan na pintas amasakbayak no dituyak latan probinsya. Kat apay ti kunam, napintas ti masakbaya mi ti kadami dya syudad. Ti panakikam kamalala mi jay. Uray ka malalaak, taado ti kwartak. Maipaay amin ni dyan ti kasapulak. Patintupay da kayo, mairanranod kayo iti-it-itad tinobyo kanya. Sa anak ngagdaw-dawat iti kwarta ken ka, anak ko. Jak pagan ano ti kwarta no nagtaod mo iti daka sa wagas. Nanang, adun tikas kanyak ita. Saan la asisyak tikas toy? Inuugma pay lang amin ti ugali yo. Iso akasta kayo. Sa balin ti panawin ita. Saanan akas idi panawin yo. Iso abaybay andak iti kayat kong aramidan. Saan man nanatangkan ti ulom, kite? Kaano ay adanggam dagiti pamagbagaken ka? Di kay kadi madanagan. Tasyak tun ti agbalin aligal nga asawa ni Jan. Pupuutin nyo to'y kuna, nanang. Ikasarnak to tinobyo. Apaman amasinaan na yay bruha nga asawa na. Nagaduman ti malabsak dita isturan. Kita endak alumabas. Dagitay man nakibiyang atat tao. Hoy! Anyat kitain nyo. Amok ti pampanunutin nyo. Uy ang wendak iti unig yo. Mabasak ti panunot nyo. Hoy! Uray kabita! Tanapintas ti biyag ko. Magatang ko amin akayat ko.
Da kayo ngay, mangurkurangs kayo. Takasano, day tala makibibiyang iti padayo at tao ti amu yung aramidan. Agis istambay kayo dito istor ng agjijismis. Pagsasaritaan nyo ti padayo at tao. Iso nga awan asenso ti biyagyo, takasta kayo. Labsak idan. Mayat no makangagmat dagita anagatil tingiwat na. Tapno mangriknada. Amo ka. Nababati pa ng kita da kanya. Naamuda ngamin ti may papan itinobyo. Ngam, anya ko ma. Awan bibiyang ko kadakwada. Kastalatan ti aramid mo dyan. Agawid ka no kay kayat mo. Saan no saan. At ang arod na pataganapanan mi, mainaig iti trabaho na ito eh. Trabaho nga ta, wano, babae. Ay na, agatap ka man ako na Flor. San ka di akasta? No di mo kahit nga agapa ta, san atila at atapam. Sika ti agar aramid iti pagapaan ta dyan. Aglablabos kan. Saan la anam namin san arinugitam ti ulok. Namin adon. Asino mat ti babae asaan nga agatap iti kastangar aramidam. No di ka mamati sa laing, awan maramidak. Kat kumusta da gitubing? Kanayon da kaadamagan kanyak. Kanayon kamot ngamin nga awan dito'y balay. Uray day off mo, awan ka. Amok dyan. Adamanin sa balingar aramidam. Marikriknak dayta. Makaamu ka, no pagatapan na kitidages. Basta siya, nadalos ti konsensya. Awan madi ngar aramidak. Kayat kon asinaan ti asawak, papa. Ngam pampanunutak dagiti apo ko yo. Makaama dagiti anak ko. Di kag dardarasudos amang ngedeng anak ko. Panunutom kumapay anaimbag. Sa kanto ag desisyon. Papa, marigrigatan akon iti sidong ti asawak. Namin adon aginuliban na. Ngam kanayon ko apakawanan. Tatiam mo kag balbaliwan. Ngam awan samot pa nagbalbaliunan, papa. Abay, adda ka di manen babae na? Awan pa managnag ko. Ngam marikriknak, papa. Kabisadok ti style na no da babae na. Tanamin adon anapadas ko daytakan ko na. Iha, amangan mat no atap mulaing dayta. Pasaray saan amaturog ijay balay. Seminar ti pampambar na arason. Ngamjak pa dyan. Iha, Aginggat ka anong agtutuo kak itisidong ti asawak, papa. Makarebrebelde pahikit din ti panunot ko. Kasla kayak kumatan ti aglalaki. ay saan iha? Di mo aramidan di kasta. Agparbang ka kuma. Nagitilat tananak mo ti panunutam. Tapno maliklikam tagarami di ti basol. Ikararagam latan dya sawam. Tapatsik ngagbalbaliw tumutlang dagay. Kanon to pahi, papa. Kano? Talaga at di mo sungsungbatan ti awag ko dyan, ha? Makitam ti aramidak kita. Awagak ti numero ni bakit mo. Nga in-save ko dito yung cellphone ko. Di na amo nga inalak ti numero ti bruha nga asawa na ken. Siyak ti karkaritam. Iso a para makita. Noan niya ti ibo nga da ito yung aramidak ita. Diyan. Mami, adda awag yu. Adto ti cellphone yu. Ne, asino nga taday ito nga umawawag. Barumot a numero. Sungbatan yun, mami. Tanak pa ituloy tar aramidak. Sige, anak ko. Hello? Asino da ito'y? Hello? Adda ni Jan dita? Ha? Apay ti asawak? Asino da ito'y? Sumbatam ti damdamaga. Adda ni Jan dita balayo ko na. Uwan. Agin ina na. Ta day off na ita. Apay ka di. Pakibaga ata umay dito'y dagos ko. Pangaasim ta di mo lakdan ni Jan nga umay dito'y. Asino da ito'y kunak? Siya klaang matket di tilimad anobya ni Jan. Aniya. Nabayagan nga da relasyon mi.
Ngam, ilimlimad mi lang. Tadi na kaya't nga agis skandalo ka. Ngam kit di, kanayon na nga ibaga kanya, ama pilpilitan la amakidan na kan ka. Ta ipagpagapo na lang kano kadagiti anak yo. No awan anak yo kano, nabayagan a pinanawan na ka. Anya, nagpuskol matan ti rupam amang ibaga iti kasta. Awanan ka iti bain a babae. Sikat ni awanan bain, ta idaldal mo ti bagim iti lalaki asaan mat ang mga yatken ka, bye. Ti awanan bain a babae. Kunak tupay ka, nga damanen babae day jay ajan. Kastoy kanilatan a kanayon tilaklak amak iti sinong ti asawa. Agtutuo ka, gapo iti panagbababae na. Mami, papanan tayo ka di. Ape ang nagdadakkel dagiti bag tayo. Pumanaw tayon iti dayto abalay anak ko. Panawan tayon ti amayo. Ha? Ay, saan Di tayo panawan ni Daddy. Kaasimat, awan kadwana. Adda kadwana. Ado, dagiti babae na. Ha? Pasensya ka na anak ko. Diyak kumakayat amaaman nyo ti inaramid ti amayo. Ngam nasaysaya at numaamuan nyo. Tapno maawatan nyo, no apay nga aramidak ti kasto ita. Nabayagan nga isuksukat na tayo ti amayo. Ngam di nala ibagbaga. Adda sa bali nga asawa na. Asino ngay? Di yun amuan no asino. Basta kas jay ti ugali ti amayo. Sipod babasit kayo. Nauma akon ang masaksakitan. Iso apumanaw tayo langan. Itad tayon ti waya-waya ti amayo. Ala, agnaid kayon liti balay, anak ko. Talaga di agnaknakam da jay nga asawam. Wan nga rad, papa. Nauma akon iti kastoy a sitwasyon ko. Tunggal adda maamuak a babae na. Kanayon ko asugudan ti babae. Ngam ita, manjakon. Nauma akon. Nabanuk akon. Ala, baybayamon iha. Tano talaga nga awan denggan na. Basta itad na ti pagrabangan na kalagitan nakyo. Ngam no kayat yuwan, idarom yu langan. Saanan, papa? Tano mabalod. Sigurado asaanan ang makaitad iti suporta dagiti anak ni. Eket ala, makamu ka nga rod, anak ko. Kamaudyanan na, kabukbukudan kamatlaan yan dyan. Kukwa ta aminan akanituta, taawanan dagiti disturbo iti biyag ta. Pinanawan dakmatan, diag din natan dito'y balay. Sayang mo't to'y balay, nawanag na id. Ngamada kondisyon ni Flor, honey. Ha? Anya dayta? Masapol ka nung nga on time ti panangtid ko iti suporta dagiti anak ko. Tapos saan nga agdarom. Anya? Talaga arupat kwarta day dyan nga ex mo niya. Namala, pagustuam ti kayat na. Basta itad mo kanyak ti sweldom, tasyak ti mangtad iti kwarta dagiti anak mo. Ha? Oh, apaya kasta ti reaksyon mo. Di mon samat kayat. Saan man? Kaya't ko, honey. Ne, adamot si mangpet akas kanyak. Naggapon nga ta daytoy. Hello? Hello? Insend kon ti allowance dagiti anak mo. Nawat mon? Siyak ti binilin ti asawa amang tad iti kwarta dagiti anak yo. Iso nga intad na kanya ti numero apang isendak iti kwarta. Anya ka di dayjay 2,000 nga insend mo. Good for 1 week, wano anya. Anya a good for 1 week. Good for 1 month dayjay. Bye.
Awan manamnamak kini dyan asuporta dagiti anak ko, papa. Iso nga agabrodak laangan. Anya, apay, saan namang mangtad iti kwarta dagiti anak nyo? Jay kabit na timang mangted. Ta iso siguro timang igigam iti sweldo ni dyan. Nagbasitit itad na. Saan nga umdas day jay? Iso ang padasak ti agabrod. Ayan ti sweldom, tiyan. Atoy, ilasin mo ti para kadagiti anak ko, hani. Ay nasaanan tani. Dakkelan ti tiyan ko. Umadanin ti panagpasngay ko. Sana bale, tadamag ko. Nga umadanin ti flight na. Agabrod mat gaya man jay ex mo. Imbaga kamasikuga. Iso apadyak amaawatan na dayjay. No awan maited ta kadakwada. Ni, nagawid ka mat, Kitty. Wan, taumayak mat lumangab iti pres ko nga angin. Nyamtap no ibagak kada kayo anya. Saan akon akabit ita, wan? Tasininaanan ti asawak JX na. Kitda kami ti agdandan na ita. Ay nakite, umay kan. Agawid tan. Kababain dagitang ibagbagam dito istor. Ay nananang nasaysaya at numaamwan dati agpayso. Tapno saan dakon asar-saritaan itiliklikod ak. Katapno sardangan dakon at chismisan. Ilibre kayo mangkide. Ala, agorder kayon iti meriendayo, tabayadak. Kakaiso na nga adda paggatang. Iso nga ilibre kayo. Amin at chismosa, kaskada chismoso. Kitty, Oo, apaya kasta tilangam asimang puat dyan. bad news, Kitty. Nalugi ti kumpanyami. Iso nga'y agsaran ni ti mabiit. Anya! Kat, kasano nga rodan? Sapay addan anak ta. Ay, sumapul kay ti sabali a pagtrabahuam. Saan amabalin a maistambay ka? Ta sa anak a nairwam nga awan kwarta na. Daytoy lang ti sweldom? Uwan, Kitty. Anya nga ron nga'y. Anong santa bakit? Tanarigat mo ti sumapul iti napinta sa trabaho. Ay, makauman ti kastoy. No di mo maitad dagiti kasapulan mi nga agina. Nasaysaya at laapanawan dakan. Anya, di ka kumamatag sa uy ti kasta, Kitty. Makauman ti kastoy. Kanayon ang mabitin ti kwarta. Ay, maistresak. Makapabagtit yawan makukwarta na. Kahit anya nga ron ti planom ita. Ta nagawid kayo na iti anak mo, Kitty. Ibatik ni anak ko kada kayo tagtrabaho ak nanang. Anya? Bantayan nyo ti anak ko. Di kay madanagan. Tanuad dan trabaho. Pauitan kayon to adagos iti kwartayo. Ala, agawid tan, Kitty. Agkita tan tumanan. Urayan tawag ko, ha? Sige, Lloyd. Sapay ko ma. Tasyak laang ti babae iti biyag mo. Katuan, Mike. Si kalaing tilab ko. Ayun gaya. At to'y ti kwarta mo. Ah, Agyaman na, Lloyd. Dahit na tinakainlabak kan kakit. Naparabor ka. pa. Si kamot gayam dyan. Sumrak ka. Nagyaman ako pa. Pa, damag ko nagawid ka nun ni Flor. Ah, wan. Nakabakasyon. Mala, agtugaw ka. Tayabak dagiti ubing. Kanti anak ko. Apay nga ka. Anyat masapul mo dyan. Umaya ka kita iti pamakawan mo. Kinapudno na. Nabayagan na nagsina kami kini Kitty. Awan bibiyang kuno nagsina kayo wano saan. Flor, pakawanan na kuma. Pasensya no man manuak ang makaita diti kwarta. Taawanan tayo sigo da trabaho. Pa extra aklaitan. Saka lang makapanunot ita. Tabi masitan ti sweldom. Ngam ididakkel ti sweldom. Agsasarunot ti babaim.
Lipatan ta ko man tinapalabas, Flor. Dinak mandaran ang mga ramid iti kasta. Tanarigat alipatan ti panang paspasakit mo kanyak iti kalabas. Nakailiw-liwag akmatkit din. Ngamjak lat tamalipatan ti saem nga impalak ang mukanyak. Diyan. Pakawanan na ko, mga Flor. Patbatgan kayo karakitan anak ta. Palubusan na ko amang sulnit iti nagkurangak. Pangasem. Kitty! Kumusta kayo, nanang? Ay naimbag man ta nagawid ka. Masikog ka, Mart. Ay, mala, sumrak ka. Wala nang. Umayang agpas ngay dito eh. Kahit ayan tinakasikog kan ka ngay. Awanan. Nagpukawin akas laasok. Aniya, ay nakasano nga rod na itan. Diduan ta anak mo iti kinabalasan. Anya nga rod. Talaga akas na. Uri tada kayo mat ang katulungak ang mga awir kadakwada. Ay nakapsuta ko nanak ko. Adon tirikrik na kiti bagik. Agnakam ka kuman. Nailawan ka ni tinaminsan ngam inulit mo matmanan. Ala, ano sanyo ka di? Tamakasapulak tulat ta itibak ng alalaki amang ikasar kanya. Papa naman na nayakat na ikan anak mo lang. At dasar kak at trabaho nanang. Dakkel ti sweldo. Iso nga ano sanyo nga awiran dagiti do ang anak ko wan. Bumawi akto kada kayo nanang. Promise. Sige nga Rod. Ulita ka, nakapsuta kon. Isong agnakam ka kuman. Kasi dagiti anak mo. Uwan ka di. Ay nadi kay madanagan. Bumaknangak to. Mami, pakawanan niyo kuman ni Daddy. Kanayon nga umay dito'y balay. Di kay kadimasyan kan kwa na. Apay, kaya't yo amakaden naman ang ti amayo, anak ko. Wana, kaya't ko amabukal man ang ti pamilya tayo. Uray ni manang ko, kastamot lang ti kayat na. Ala, makaammo kayong arod. Okay lang ang kanyak. No awatan nyo man ang ti amayo. Awan problema. Ipagpagapok ka dagiti anak ta. Iso nga inawat da ka manen dyan. Ngamladingitak. No saanan akas itisigod ti tratokan ka. No nalailo ak idi nga asawakan ka. Saan itan? No naasikaso ak idikan ka. Saan itan? Isa pang nga asim. Tadi mo sa pulan dagita at tratokan ka dyan. Uwan, Flor. Mawatak da ita. Pagyamanak idi. Ta inawat dak manen. Ulitak. Ipagpagapukla ang kadagiti uping. Ngam di ka madanagan. Tanabayagan anapakawan ka. Ngam pasensyakan. Tadyakon maisubliti sigod at tratokan ka kas asawak. Kan agsinata iti pagturugan. Imbagak daytan kadagiti anak ta. Kat maawatan dakmat. Agasawa talata ngam saanan akas iti sigod tilinangan ta. Uwan, Flor. Maawatan ka. Tamok abo nga amin daytoy timading inararhamid ko iti kalabas. Para. Oh, at titibayan ko manong. Adaak manan dito'y lugar mi. Masikugak manan asim mangpat. Anyan ti kastoy agasgasat ko. Kanayon lakit din nga awan na pintas agasat ko iti lalaki. Asidag akong dito balay mi. Apay anagado ti tattao dito balay mi. Apay, anyat mapaspasamak dito balay. Dahil pagtanagawid kan kita, di biyam mo ti pangkuntakan mikin ka. Natayan ni nanang mo. Natakin sa kano. Anya, saan? Saan pa'y amatay ni nanang ko? Kasapulag tinag.
Kasano kami paitan, nana? Panlunton ti apo ko. Ngam di mo matin na oray anay pasngay ko ti may katlo nga po ko. Pasensya ka, nana. Natay ka di ka man lang na ipayan itinapinta sa panagbiag. Sorry no pasig a problema. Kan pa kaibabain ng timpapaay ko kan ka. Patpat gan ka unay, nanang ko. Diyos ko. Pakawanan na kumay tiyado ang nagkurangan ka nagbasunak. Diya kun aramidan ti kas inararamid ko iti kalabas. Diyos ko. Iso at tulungan na kuma ang mga barwanan. Tapno mailintag ko dagiti bidot ko. Apo. Biyag ti tao. Ne, tatang. Asino ka di manan timawag kada kayo? Ni Nena ka di manan? Wine, Gloria anak ko. Namdamagan na kaano ti pumpun ni nanang yaw. Ay, ibagayo ta uray saanan nga umay. Awan met lang ti may tultulong na. Gloria anak, saan ka di mo't akas ta ti panagsasaom ini kabsat yo ha? Ta saan ang makaayayo ko ni nanang yun ay ta, iso ti makangag. Ay, basta. Diyak kaya ta makita ti panagrup-rupan ni Nena. Mapantayo ka di ijayan ni Lolo, Nanang. Wen anak ko, mapantayo atendaran ti pumpun ni Lola. Nagsagana ka ta mapantaitan. Wen, Nanang. Dumanon kayo, Nena anak ko. Pagyaman na nakaumay kayo. Adda kami, Lolo. Agmanuak. Wala pa. Wala, umay kayo. Sumrek kayo. Naimbag amalang mo manang Gloria kan manong Lucio. Ada kami. Awan bibiyang may no adda ka man wan awan ka, Nena. Tamanipod na tayo ni Nanang, linipat da ka nakabsat mi. Ha? Gloria, apayakas tati bagbag amit ti kabsat mo. Saan ko akabsat day tatatang? Awan ti kabsat mi akasta. O sige, tasikaswak pa nagitagsang puta bisita. Pasensya mo ni manang mo, Gloria. Nena, aling ko. Kastan sa talaga ti ugali na. Ayos laang manong Lucio. Kanayon ko mo't maaawatan ni manang Gloria. Nasaya at nga rod no kasta. O ala, dito kayo pa. Inak asikasun ti pakaita naman ni nanang. Sige laang manong. Nanang, apay ngagpungpungtot niya Auntie Gloria ken ka. Ay, jakman amu anak ko. Bay ang latan. Kasjay at talaga ni Auntie Magloria. Apay nga ta nga aging gaita. Kasjay latat ti pungtot ni manang Gloria kanyak. Manipod nga min ubinga. Kasjayan ti trato kanyak. Ay, Nena anak. Jak amo no na ti makagapo. No apayakas dyan ni manang mo ken ka. Ti madlaw ko ket nakaruulay ti apal na ken ka. Ala, anya ko mga iti apalan na kanyak tatang. Kat agpapada kami mat nga impatugyo iti day dinanang. Idubing kayo nga men. Sika ti kanayon at tutukan ni nanang yaw gap ti sakit mo. Lupay kasta, di namot binaybayan ni manong kan manang mo. Ay, hanggang uray no kasta tatang. Awan ti mariknak asakit tinakam ken kuana. Uray kas di ti trato na kanyak. Ipatag ko ta akabsat. Takabsat ko kat nga rod tatang. Ang yaman iti pan nakaawat mo, anak ko. Hawan anyaman na tatang. Oh, apay. Anya pay lahang tar-aramidan nyo dito'y balay. Apay adi kay pay la pumanaw. Dito'y kami nga agyan manang.
Deta nga mintimbilin ka nun ni Nanang sakbay anatay. Anya? Ay, sana mabalinday ta ah. Awan ti karbangam nga agyan dito balay. Gloria, nalabos na ita pa nagsasaom Kabsat talatan ni Nena. Isong at nakarbangan ng agyan dito balay. Nga manong Lucio. Sumardeng kan ko na. Di ta kayo manlangan. Manong Lucio, agyaman nakitipan ng sakit mo kanya. Awanan yaman na ading ko. Talaga sana may parbang ter aramidan ni Gloria kin ka. Jak man mo. Taks laki maro ti ugali na. Manipod idi naawan ni Nanang. Nga manong, ikarkararag ko. Asapay ko ma, tama ipatignak tumutla ang tikabsat ta. Di ka maawanan ni tinamnama ading ko. Mamati akas tantumot lang ti mapasamak. Wen manong. Anghela anak ko ha. Mapan mo manayban ni Lolo? Mangantayon. Wen nanang. Kan ayabang matanda uncle kan ante mo. Wen nanang. Auntie Gloria, pumanaw ka man iti sangok. Kanawan karbang nga mamangawag kanya kita auntie. Ta saan ka matakapkapin na ano? Ha? Auntie? Gloria, saan ang nasayat dahil tangar aramida mi ti uping? Kita mo kat mabutangan kan ka. Makapasurun mat ngamin. Nagpuskol ti rupa na mga awawag kanya kita auntie. Ala ka anakan, ka. Mapantan itayan ni Nanang mo. Tatang, kasapulak ti kwarta pagpa-repair ko itilugan ko. Ay na anak ka. Kanaw dawat mo lang hindi na minsan iti kwarta. Ang dawat ka manay. Kat kasapulak nga rod. Anyat mabalin ko ngay. Nyalawanan. Oh, lati lang tinabati ang kwartak. Ay, mangtad kay mo lagayam. Nagadupay la sa uyo. Manang Gloria, nangan ka ka din? Ape adamagang pailaan. Saan ay akatulong ka dito'y balay? Pag Serbian nak dito'y balay, ilutwan nak iti kanak. Awan problema iti day tamanang. Anya ka diti kayat mo si Daen. Jay kay masan akan kanginaan na makitam ijeref. Anya pa'y kuma. Wan, sige nga rin manang. Mabitlaang wen. Kandinak manawag-awagan iti manang. Ta saan nakabsat ti pangibilbilangak kan ka? Lolo, Apay apaw. katulong yu ka din ni Nanang diti balayo. Ay saan? Anak ko ni Nanang mo. Kanawan katulong dito balay tayaw. Apay kadian na bagam na itaapaw. Nakitak ngamin itay nga ungungtan kan ibabaon ni Auntie Gloria ni Nanang ko akas la katulong. Kan ilutlutwan pa ni Nanang iti kanan na. Kasta ka day? Pasat siguro ti panangipatag na kanya antim na jay. Kasta ka di, Lolo? Wala pa ako. So, di mo kumaikan iti sabali akay papanan. Diyan yaman na makitkitam kadananang mo kanya antay mo ay. Wen, Lolo? Gloria, apay adinawatan manan iti kwarta ni tatang. Nangusaram manan iti dinawat mo. Ay namanong, pinag-repair ko itilugan ko, Kanya ko matidakas na kat anak-nak mo't ni tatang. Nalabas kan. Nakitak tilugan mo saan mo tapulos nagaraw. Awan mo't na-repair. Nangigas to amiti kwarta. May saka mo't manong. Pakialamero ka. Di ta ka manlangan. Manong Lucio, apay kasla ada ka pungtot mo? Nalabas nga minter aramidan ti kamsat taan ni Gloria, nena. Nay maglakit din tanay duma ti ugalim kan kwa na. Ay, baybay amon ti kabsat ta manong. Anusan talatan bareng makapagpanunot tumot laang itinasayaat kat agbalbaliw. Sa pala ko maanin ko. Nena, anak. Agsakit ba't gayap ti kamsat yun ni Gloria? Isa saan na rimrimuar. Ay, kasta ka di tatang. Anya nga iti sakit na. Agtrangkasaw. Ala sige nga rod tatang. Taibaon ko ni Anghela agumatang iti agas na. Kumusta nga iti rik naman ang Gloria? At iti kanam kan agas mo.
Mangan kan, takalpasan na. Agtumar ka mo iti agas. Idisum dita, kat pumanaw kan. Saan ka kasapulan? Sige nga rod, manang. Agyaman na kiti panangas asikasom ka ni Manang Mauni na anak ka. Oren no kagurgura na ka as-asikasom latta. Awan anyaman na tatang. Kabsat ko tamot ni manang. Iso nga ipatig ko ta. Agyaman na anak ka. Auntie, apay abin mangon kayo. Umisbu kayo kadi. Umay kayo takibinan kayo. Pumanaw ka man. Hindi ka kasapula. Ha? Ala! Auntie! Nanang! Lolo! Umay kayo! Nanti Gloria! Natumbak at napukaw ng tipot na! Apay, anak ko! Ay, apayan! Anyat na pasawag ka na ang team! Bigla matlatan na natumba. Diyak mo Ay, tatang! Umay kayo! Mangayap kayo iti ambulansya! Taitaray tayo ni manang iti ospital! Hello, Nina anak ka. Kumusta ni Manang Mau? Natinggi ni manang, tatang, ang mayatan. Obserbaran lang dagiti doktor. Bareng ano makaruar mo't lang nga dagos? Kasta? Ala, anusam nga raw nga si kasun ni Manang Mau. Wen tatang. Apay asikatimang bambantay kanyak dito ospital. Asino kumapay nga iti daduma manang Gloria. Kat awan mo't sa bali amang bantay ken ka. Ayan damanong Lucio kan tatang. Iso dati kayat ko amang bantay kanyak dito eh. Siyak la ang tinawaya amang kadwaken ka dito'y manang. Adda trabaho ni Manong Lucio. Ken saan akabailan mo't ni tatang ti agpuyat amang bantay ken ka dito'y ospital. Nagado nga ibagbagam. Pumanaw ka dito yan. Manang Gloria, di ka kadi agong unget. Agpaimbag ka kit di, tapno makaawid tan iti mabiit. Sige manang tarumwarak pa'y. At dalamapan ko gatangan, wen? Sa dino tayo ni Gloria, ading nena. Adamot dita silid na, manong. Awan mat. Nakalukat ti silid na ang awan tao. Katno kayo maimbag na lang. Apay, remwar nga tan? Anak ka, mapukpukaw ti kwarta kiti pangiduldulinak. Ha? Sino tinangala tatang? Yak nga rod amaw. Andakanin ni Manang mo ang Gloria, anak. Addan tatang, nabarbartek mo't asim mangpet. Anya, apay ang nagbartag kat kaimimbag na laang. Gloria, si kakanay tinangalay ti kwartak iti silid kaw. Ay, di kay basta agpabasulat tan tatang. Saan ko nga aramid ti kasta? Diyak maaramid ti mang takaw iti kwartayo. Amang ano dagi-jagi na tinangala Tamok nga isudat ti atidug ti ima na. Di kag sa iti kasta. Sana maaramid ni Nena ken Anghela ti kasta. Amo ka na saya at ti panagpuspuso na. Kumakamu kayo di kay mamati kanyak. Ala, rumor kayon, tamaturog akpay. Napuyatan ak ngamin. Nalabas ti aramid ti kabsatyo. Kaslaawan ad-adal na ti kastyang aramiden na. Nakunayo pa tatang. Amo ka ni Gloria tinangalay ti kwartayo. Isumot lang ti atap ko, Lucio anak. Ta naaramid na mutlang ti kasta kanya kidain. Pabasulan na pa indalin na kanang hila nangalay ti kwartak. Kinapudno na tatang. Adagayim na anak kay baga kanyak. Nga ado kano ti kwarta na nga igat-gatang na ti arak. Ay na, sakit ti ulo na iya kabsat yaw. Pangamala, ikarkararagan tayo latan. Tapat siya, adan to aldaw, ama amiris na, nagitibindot na. O ala, mangantayon. Nakadasaran ti makan. Awan ganas ko ang mga kasango kayo. Iso nga muna kayon. Ah? Apay manay nakasta ti ibagbagam, Gloria.
Bayan yun, no, di na kaya ti sumango amangan. Bangat tayo kit din. Nalpasa ko na nga nena. Umay kantay simpam tinanganakon. Aginaw kamot lang nga kalpasan na may simpam dagita. Wen manang, di ka agdanag. Siya kung ti makaamo dito'y kusina. Rumbang laang, takas na ti trabahom diti balay. Katulong. Siya akong tagkid daw iti pasensya ken ka. Gapo itararamidan ni manang mukin ka anak ko. Sana nasaya at tikas jay. Diyak mo na niya ti aramidag. Kanayon ko matabagbagaan ngam awan latat dengdenggen na. Di kay madanagan, tatang. Maawatak ni manang. Pasaray pagbalinin na kapay nakatulong diti balay. Ayos lang, tatang. Ta, si dada anak mo't ang mga sikaso kada kayo a pamilya. Ang yaman ako unay nina. Nakasingsingpet ka talaga. Naiduma ti ugalim, iti ugali ni manang mau. Diyos ko. At tuyak manen ako mararagken ka. Dawat tagtip ang makawan mo kada kami. No adaman saan mi anapuutan ang nagbasulan. Ken pagyamanan mi dagiti bendisyon nga ipapaay mo kada kami. Kidawat ko mamanen. Ti panangkul ding mo iti puso ti kabsat ko ani manang Gloria. Tignayom ka di apo. Tapno baliwan ng ti madingar aramiden na. No kasano ti panang ipatagmiken ko na. Kasta kumamot ti aramiden na. Ited mo ti kapya. Ayat ken ragsak iti nagbabaitan mi. Nabayagan nga ililiwag ti pamatag ti babae akapsat ko. Manipod ubing kami. Kasdayan ti trato na kanya. Isu tignayom kumati kapsat ko. Apo. Hello, Manong Lucio. Apay nga awan tao dito'y balay. Kasangsangput may naggapo di palengke. Ada kami dito ospital, nena. Intaray mi ni tata ang tanay stroke. Anya? Oh, sige. Umayak di tayo, itamot lang, Manong. Manong, kumusta ni tatang? Apay, anya ti ko na ti doktor aya? Na mild stroke ka no. Ang nasayatan ti kasasad na. Naimbag ata sana grabe. Ala, kasta ka di Manong. Kasimot ni tatang. Huwag nga ro dating ko. Kumusta ni tatang, Manong Lucio? Nay, imbag man tayo may ka dito ospital, Gloria. Kunak no awanan pakibiyangam iti ama tayo. Kat amakmot ni tatang Sana ya, Manong. Manong, husto daytan. Saan kayo nga agsinungbat? Agsaksakit lang aro din ni tatang. Sana nasaya at makitkita na nga aga-apat tayong anak na. Ang mga nukumaro pa'y tisasaadan na. Oh, adto ti kanan nyo, tatang. Tulungan kayo abumangon, Juan. Ay, yaman na, Gloria. Kunak no awanan patigkukin ka. Apay ko mga awan. Ay, masyanak ngamin iti langayo, tatang. Diyak gayam kabailan ang makita ti kasta ka sa saad yo. Nga agsakit kayo. Iso pasensya kayo no nagalas timbak pakita kada kayo iti kalabas. Awan na jayon. Lipate mo na nako. Ket agyaman na kita nagbalbaliw kaan. Basta kayat kayong asikasuan, tatang. Agpaimbag kayo Diyak kayat mapukaw kayo kada kami. Natayon tiin nami. Iso adida kami kumapay panawan. Agbiag kayo pa itinapaot, tatang. Ne, si kakadidayta, Gloria. Si katiagugugas iti platong. Apay ka di manan, Manong Lucio. Bawal aya. Awan imbagak abawal. Maragsakan lang ading Gloria. Iti makitkita ka paragbalbali mo. Makapabang arik na ading ko. Wen kayat ko nga minamaragsakan ni tatang. Amo ka pakaragsakan na numakit kita na ti panagkapyata yung agkakabsat. Ay na, agyaman na kading ko.
Ta nakaamiris kamot langan. Wen manong, kat pakawanandak ko maa. Mababainak, gapo iti kinatangsit ko kada kayo iti kalabas. Ngam, sulnitak amin ang nagkurangak, manong. Manang Gloria, aglutluto ka mat. Wen ata isupay nga aramidam ading ko. Siyak mo tagluto ita. Aginana ka pa'y. Ha? Bayan nak nga agtrabaho dito'y balay. Kas pang sulnit ko iti ado ang nagkurangak kada kayo. Manang, amom ka di? Nakaragrag sa ka kiti kasta makitkitakin ka. Uray siya ka. Kasta uray tiragsak ka. Gamin, nagbalbaliwan to'y kabsat mo, anak ko. Sorry talaga kada kayo, tatang. Nena, pasensya kayon. Saanan ang maulit, dayjay? Anak, pumigsaak anagos no kasta timang kan makitkita ka na kayo, anak ko. Kasta tirumbeng. Agkakabsat kayo, iso nga agpipinatag kayo. Wen, tatang. Kat ulitag tagkid daw iti pamakawan kan kanina. Ading ko. Manang, awan kanyak day giant. Nabayagan ang napakawan ka. Tadyak mo't nagimulmula iti sakit tinakam. Imbis nga agsakit tinakam ko ken ka, inkar kararagan ka kitdi. Kat ita, ala, nasumbatan ng tinabayagan nga inkar kararag ko ken ni Apo Diyos, manang. Biyag. Di tao. Naipumpunan ni Papam, Yumi iha. Pimanaw matan nagitimay nakipumpon. Manmanula ang tinabati dito kampusan to. Papa, kasano agpaitan? Agmay-may sa akon ta pinanawan nakmatan. Iha, umay kan. Agawid tayon. Ang mga maabutan daw titulo. Nasipngat titangatang. Yumi friend, agawid tayon. Naidulin ni Papam. Agawid tayo matan. Agur-uray tayo lugan ni Serbi na pagluganan tayo. Wen, iha. Di kagdanag. Tadak lang dito yan ninong mo. Saan ka baybayan? Taday tatin karit iti kumpare nga amam. Aking gaita. Kasladyak pa'y lang kabailan nga aklunan ti pupusay ti amak. Ninong Ben. Jak maiwak si iti panunot ko ni Papa. Sana bale. Patsyak ang makailiw-liwag kan tumutlang iha. Kanwan gayam. Kinid daw ko kaniliyam agayam mo. Akaduan na kapailaang. Kabayatan nga awan pa'y klasyo. Tapno saan kang may sa ditoy? Kat inton enrollment, ag-enroll kanto. Tasyak timang tulong ken ka. Adda na panawan ni Papa Abus-busak para iti panagadal ko, Ninong. Nakababain mat kada kayo. Idulin mo tanyaman ang nabati na, ta para iti masakbayam na ita. Basta tulungan ka nga gadal, siyak ti gastos para iti dayta. Ninong, Makitak no kasano ti kinapatag mo iti amam. Kasla prinsesa ti trato na ken ka iti si bibiyag pelang. Isu di ka mabalin na baybayaan. Ken maysa, imbilin na kakanyak. agyamanak, Ninong. Naimbag kayo pa'y. Tadidak pulos pinanawan. Ngamtay kakabagyan ni Papa. Kaslawan bibiyang dan kanyak. Manipod na amwanda na lugin ti daduma ang negosyo ni Papa. Di mon panunutan idaiha. Tauray di si bibiyag pa'y ni Papam. Madlaw a kwarta na lang ti kayat dagiti kakabagyan nyo kenkwana. Ninong, Iso di mo namnamain nga umasidagdagan ka. Itatagmay may sakan. Taamuda ngamin nga awan magimulandaken ka. Papa, kwartayo man. Rumwar kami kadagiti gagayim ko. Siyak ti mang ilibri kadakwada. Ne,
Katno kahit itad ko lang ti kwarta ken kay di na minsan nga aldaw. Sabali pa iti allowance mo nga inted ni mamam. Nagimot kayo mutan, papa. Saan man langan? Ni mamalatan ti pagdawatak, ta sigurado adi nakpayan. Sira iha! Mabit lang! Umay ka nga rotekan kay ti kwarta! Saan? O na yan ni Sierra. Agad adal pa'y lang ngam na ibarkatan. Di nalatultuladan ni Yumi. Nakasingsing par. Aywan, awagak man gayam di anak ko iti bunyag. Ta kumustag. Nabayagan asana nagparparik na day nga ubing. Pasensya kayo, Ninong. Busy ak ngamin iji pagadalan. Kan exam week mi. Iso ajak na sangot nag-text kada kayo. Kat, ada ka di pa'y umda sa kwartam iha? Di kay madanagan, Ninong. At dapay nabati iti intadyo akwarta. Kat no nabayagan day jay. Ada pa'y nabati aya. Wan, Ninong. Sobra-sobra pa'y kit di dayjay, ah. Alang arod iha. Awagan na klang nagdamasapol mo, Wan. Di ka agbabain. Wan, Ninong. Kat agyaman akmanan. Ay na, nagsingpot na talaga ni Sir Ben anya. Nagasat na di papam, tadagayam gayem na kasken kuwa na. Kat isumati nagbalinan ang maikadwa nga amam ita. Wan nga rod, friend. Iso nga igagaad kumati agadal para kadakwada. Dakkel ti panagdalikukin kayo, me. Malaksida ng sirib kay ti pagadalan. Nasingpot ka pa eh. Patsik ngagbaligi kahit ti amin at rigagay mo, friend. Saan man ang maimatangan ni Papam, sigurado ang naragsak no anyaman dagiti achievement mo itibiyag. Kumusta kayo matan, Yumi? Liam? Pasensya kayo na. No, itatayo lang manin nga kikita. Ado nga min, ti pakakumkumikuma kiti kalabas. Okay kami laang mat, Ninong. Ayos kami laing, sir. Da kami kiti at agyaman. Tani, inlibre na kami pa eh. Dito pa restaurant ang inginaan. No pa'y naladawan, isilibrar tayo ti panagkasangayo adwa. Diyak lang pagarop ngagpala pa iti petsa ti kasangayo. Ay na, agyaman kami, sir. Di minto pa yan malagip ka ni Yumi tag birthday. Tani, busy kami mat nga minakalayo ni di pagadalan. Wan nga rod, Ninong. Kat agyaman kami, ah. Tanalagip yu pa'y gayam. Ay, excuse lang, sir, ha, Yumi? Mapanak man bit iji restroom? Sige lang, iho. Aywan, iha. Awatan da ito regalo para ken ka. Katay ito'y may sa para itigayim mo. Ala, Ninong. Nakababain mat. Hingam agyaman nak, ah. Sigurado amaragsakan mat ni Liam iti daytoy. Pakaragsakak ba't makita ang nakailiw-liwag kan iti ipupusayan ti amam. Amok ngamin adimat lakayat ni Papa amakita nga agladladingitak, Ninong. Papa, anya tararamidin nyo dito eh. Sino dito kakadwayo a babae? Ha? Ay, lumar iyo. Ang takamat gayam dito eh. Sige, panahon kayo. Lumar iho! Lumar! Ay, di na ko ning kaskaso ti anak ko. Anya ti kaya tasawin ti nakita kaya restaurant, Papa? Di mo kumaikan iti kay papanantay nakitam iho. Isuksukat ka din ni Mama? Anya ka di manan ti pagrikrik-yaran nyo nga agama. Manmano kayo lang arudan nga agkita dito'y balay. Agrikyar kayo pa'y. Mama? Aywan Leomar iho. Itulod mo man pailaang ni Shera iji pagadalan. Agdardaras kanukat. Usarak ngamin tayo may saalugan. Sige, Mama. Happy birthday, Shira, iha! Happy birthday, anak! Agyaman nak, mama. Papa. Oh, papa. Ayan ta regalo yung kanyak. Ha? Irwar yun, ah. Nakitak di dua abak si Jelikod ti Kutsiyo idi. Diyak lang nagsasao. Tamo ka sorpresa yun day kanyak.
Bagkat tilinaon dayjay. Amo kabagmikan ni mama dayjay. Ne, jak amo dayta. Ha? Ko tigayim ko na jay. Nalipatan na lang ijalugan ko. Anya? No kasta? Sana para kanyak dayjay, papa? Pasensyahan, iha. Igatangan kan tulangan iti sa bali. Anya ti kayat asawan daytoy Ben. Sinubliam ka di manan ti sigod abisyom, ti kinababaerom. Adda babae yo, papa? Anya a babae. Awan babae, Sira. Saan ko matila pang panunutan nyo? Di ka agkam-kam malipin. Idarom ka no kasta ti aramidam. Awan nga ron babaek. Adaya. Awan. Makitkita yo kaditi makitkitak, mama. Wan iha. Naglawag ang makitak dito itay lugan ni Papam ang nagsardeng iti batog ti dakkel a balay. Ala, pumanaw tan. Saan tan na bumaba, mama? Saan arumbang ang maamuan ni Papam ti panang surot takan kwa na. Masapul ang maamuan ni Manong daytoy. Pumanaw tan sakbay amadlaw nata ni Papam. Jak amo sumarungkar kayo itaan ninong. No amok lang, nakapagsagana ako maiti pagsasangwan tayo. Awan anyaman na yumi, iha. Kaya't kala ako mustaan. Kun patawan day di papamintun bigat. Kaya't ko kumaasarungkaran ti tanam na. Iswa dinagas ka. Taamangan kunak no kaya't mo ti sumurot. Sige ninong, sumurutak kada kayo. Mala, urayin kan ijalugan, iha. Nagdakkel meten ti balay apag nanagdam si ka babae. Dito'y kaditi nang ibalayan ni papakan ka. Ha? Ni, jak amo ti bagbaga, miss. Adaywam ni papa. No di mo kaya't nga ibabain ka. Yumi. Ne, ang damat ka ang bisitang. Liam, Gayem mo ka di dayto'y gatel a babae. Bagbagam nga adaywan na ni papak. Excuse me. Anya ti bagbagam? pang-asim, miss. Di mi kayat ti gulo. Iso a pumanaw ka kuman. Basta tandaanam timbaga. Naglukon? Asino day dyan? Panagkunakit anak ni Ninong Benday Chay. Mairo pang ak ngamin. Ay na, naglukon? Nagdakasan ti pa nagkitkita na kan ka? Ngam dya uniform na. Agad atal mo't lang iti universidad nga ayan ta. Madanaganak. Ang mga noan niya ti aramidan na kanyak ijay. Siyak ti makaamukin ka. Nagubing matan tinangisukatan nyo kan ni mama. Dandan ni agkatawunan kami laang, papa. Saan apod nurayta? Di ako maikan iti madi aka ipapanan ti kinasigad mi kiniyumi. Takasla anak kon dayjay. Kamusat yo iti bunyag dayjay. Kastamanan tinaramid mo iti kalabos, Ben. Nagbalin kang ulpod gapo iti babae. Inlawlawag kon ti side ko. Kat adda kada kayo, no diyo kayat ti mamati. Ngam diyo kumagamdan a pagaramidan iti madi ni Yumi. Tanu maamuak a pinasakitan nyo, siyak ti makalaban nyo. Isakit yu pa yan day dya babae, papa. Gapo tawan basol na kada kayo. Ti anak ni Ninong Ben ti umasidag kanyak di tiruar ti pagadalan. Mabit man lang. Tapnam mom, nariribukan ti pamilya mi gapukan ka. Diyak ka mo ti bagbagam. Sira, anya ka din dito nga raramidam. Nasayaat mo tadakan, Manong. Tapno may matangam ti panang ibabain ko iti dayto a babae. Agtalnakan. Ala, ingkalumugan na ni ti kotse. Agawid tan. Ngamtsak pa'y napnag, Manong. Masapul ang madadaal tinagan na iti dayto pagadalan. Lumugan kan no di mo kaya't asyak ti makapungtot kin ka. Ni, apay asyak tiyong tam. Dayta kumababae Maysa, bilangan kan. Alaman langan. Di mo't binalagan kan, Shira. Ben, anya ka di dayta. May saka mo dita.
pada kayo asarado ti utak yun, ha? Papa, Kinunakmatan asaan ko ang babae ni Yumi. Ngam ipapilit yung lata. Gusto ko man, Papa. Siya kunti makamu kada mamakan siya. Saan? Adda pang ibaunakin ka. Diyak ka ba ilang dag-drive ta kaslag kupit ti barokong ko. Kapu iti aramid ti kabsat mo. Sika kumalatan ti mapaniho. Sa dino, Papa. Itad ko kayo ka ti address. Adda akong diti sahang ti dakkel na balay. Diyak lang pagaro. At dito iti pangibaunan ni Papa Kanyak. Nagdurbela ko. Anya ti masapul mo? Diyak ka mo. Nakapayasyak ti binaon ni Papa amang kumustakin ka. Nagalas sa panunutan san ka di? Kumusta ti babae ni Papa? Pati ka di sika. Kat kastamat ti atap mo. Ubing ka pa kan nagpintas ka. Adda asawa ti amami. Liklikam kuman ni Papa. Awan relasyon mi kinininong Ben. Dayta lang ang ti maibaga. Sapay lang ko mga rod. Takas tangag paiso. Kamudyanan na. Aggraduar tamot langan, friend. Anya pelang tararamidan ta dito ngay. Umunag kan tani, mangrugin ti programa. Awan matlaangan ni Ninong Ben. Iso ngamin ti mangimarcha kanya. Sumarununtun iti uneg no sumangpet. Adda akong iti venue ti graduation. Adda kayat ko kan. No pudno nga awan relasyon da papaken iti dayja Yumi. Sana mapamapan dito'y ni Papa. Ngam lumakitak ita. Talaga pudno ti atap mi. Ne. Itay pa'y akasla da birbirukan ni Yumi. Urayin na nga to ni Papa. Ni Shera. Apay ngumuawag. Hello, Shera. hello Manong. Apay agsangsangit ka. Naatake ni Papa. Adda kami tani ti ospital kat delikado ti kasasahad na. Anya? O sige, taumayak ditan. Manong, mabitlaang. Kadwam ka din ni Ninong Ben? Ako, adda kami di ospital ni Papa. Anya, apay ka no. Tangay nalpasan ti graduation. Mapanta ko may di ospital liyam. Ala, kat kumusta ka nun ni Sir Ben? Tsaka mo, Ang mga no, pagsasawanda ka ti pamilya na ichay. makamuditan. Basta mapantay jay. Kuyugan na, friend. Awan pa'y puot na manipod itay bigat. Madanagan nga ron Manong. Ang mga no'y laylayon nan ti saan nga agriing. Omega, tamapanta iti na silet. Sige Manong. Mabaling ka di apasyaran ni Ninong Ben. Apeng adda ka ditoy. Bye-bye amno kayat napasyari ni Papa Shira. Pangaasiyo. Kasla ama ti pangibilbilangak iti amayo. Kandakkel ti utang ko ana imbag anakam kan ko ana. Iso apalubusan dak ko maamang sarungkar kan ko ana. Ala, umay kan Yumi. Ninong Ben, mangmangagnak ka di. Di mat ingkarim kan ni Papa. Adi nakbaybayan. Asikat yagbalin amay kadwa nga amak. Sipod pimusay ni Papa. Ngamit, panawan na kadimat lang agmaymay sa. Yumi? Naragsak ako mga turpos. Tanda pang isagutak iti amin na baligi. Ngamkas na'y matinapasamak kan Ninong. Anya pa iti serbi na ito'y diploma no panawan nakmat. Akas iti panang panaw ni Papa Kanyak. Kasano ako? Ma'am, awan kinapod no ti atap yung kada kami. Tultulungan naklaang ni Ninong.
Taing ka rin na itiday di papagayam na. Adi nakbaybayan. Kat bigbigak nga utang ko ano yung bag-anakam day takin ni Ninong. Ala, di mo pa'y panunutan day tabalasan ko. Kasaritam kit di ti asawak. Barang mangag na ka. Kat sumungbat matan. Agyaman nak. Ininutan ti panagimbag mo, Ben. Ni Yumi. Di gurguraan, Wan. Takasla anak konday jay. Ulilan ademang. Ket awan mang tulong kenkwana. Nusan asyak aninong na. Wan, di mo pa kadanagan dayta. Tamanipod ita. Ipatagmimutan ni Yumi kas kamang ti pamilya tayo. Agyabanak. Dalia. Pasensya ka no pinagpanunutan da ka iti saan anasaya at balasang ko. Lipatin yun day tanana. Basta siya, amala ang ti pangibilbilangak kinininong. Taulila akit nga rudan adamang. Maasya naklakit nga rudan kan ka. No kayat mo, agnaid kan dito'y balay. Ah? Saan nana? Adda balay ko. Nairwama kon ngagmaymaysa. Kan adda tigayim ko apasaray mangkadkadwa kanyak ijay balay. Ay kasi kaya't asawan da ito'y Shera. Apay ngagbakbakwar ka. Pagkawanan da ko, mamama. Nga masikugak. Anya? Unay kabutan. Nagngato ti arapaap mi parakan ka. Ngam nagpasikog ka. Sorry talaga, mama. Awanan ti maramidak. Yumi, sabong para ken ka. Ha? Ay ayatan ka, Yumi. Ni, sigurado ka kaditi day tang ibagbagam? Wan, Yumi. Inayat ka iti limit. Jaklay bagbagat ang mabayinak. Leomar, Sapay ko ma. Dadapan na kay karit, Yumi. jakpay ang muti isungbat ko iti day ta. Leomar. Kumusta kayo, Ninong? Nasaya, tenteriknak iya. Naimbaga kon. Nasaya at nga rin no kasta, Ninong. Pasensya kayon manmanuak nga umay dito Busy ak ngamin iti trabaho. Wen, mauwatak na ita. Kat, kumusta kayo niti anak ko? Ni, anyat kayat yung asawan, Ninong? Inaklon mo ka din, ti anak ko? Ha? Agbagay kayo kiniliomar. Isu nga aklon mon iha. Kaya't kalaunay aparaken ko ana. Kinapudno na. Plano mintag kalay sa Ninong. Papa. Anya? Wen, papa. Tulagan tayo ti kasarmi giniumi. Nagsaya at na ding gantay tangay magpagamiho. Sige. Pagsasaritaan tayong tikalay sayo. Kat, welcome to our family, Yumi! Agyaman na, Papa.